Nzema Koyɛlɛ Abusua. Yɛse yɛka yɛawu. Yɛka yɛawu. Mekɛ bie mɔɔ ɛze ɛhɔ la, ɛnee sɛ wɔ kpanyinli ɛlɛyɛ debie a ɛngola ɛka. Ɛnee sulo sulo ɛli yɛ nwo zo ɛhyenle. La ati ɛnee yɛsulo. Na 2021 ɛka, yɛdayɛ Nzema mɔ, zɔhane sulo sulo mɔɔ li yɛ nwo zo mekɛ bie la, yɛli zɔhane sulo sulo ne anwo zo. Ɛhye ati, mɔɔ gyegye yɛ la muala kɔsɔɔti la, bɔfolɛ maa yɛ adenle kɛ yɛhola yɛ nzo ne yɛha yɛhile yɛ mgbanyinli mɔ. Ɛnea Nzema boɛ mɔɔ yeanyɛ amuala kɔsɔɔti vi yɛ amanhene, arelemgbunli, politicien mɔ. Nzɔne ati a melɛka ye zɔhane a? Nzema arelemgbunli nee amanhene se bɛde bia zo, bɛdabɛ bɛsie Nzema maanle ne a. Ɛhye ati bɛlɛ tumi bɛtɔndɔne azɛlɛ bɛdi. Noko akee sɛ debie bie ɛlɛsɛkye a, bɛnlɛ tumi bɛndɔne azɛlɛ bɛnyɛ ye boɛ. Adiema, mebadoa me edwɛkɛ ne azo bɔbɔ a, nea video ɛhye. Mema mommra o. Na ɛhɔ nso ɛfo. Ɛha se. Okay. Okay. Yoo. Yoo. Ah! Yoo. Hey. Asɛm o. Ɔmo hwɛ class. Ɛnyɛ koraa. Mayɛ. Eyi, o student mma bie mɔ bɛaha kɛ bɛbaboa. Bɛnyɛ deɛ. Bɛndwɔne. Drum in a class while children are learning. It is raining. I'm going from class. Hey, James, bye bye books na ɔdoa. Yoo, adiema. Ɛnleanle sukulu ɛhye mɔɔ ngakula di nuhua mɔɔ bɛlɛsukoa debie la a, kɛsi ɛdele nyane ɛvale yɛ. Kɛsi ɛyɛ ɛnwunle yɛ. Ɛhye ati yɛɛ melɛka kɛ, yɛ Nzema arelemgbunli nee amanhene, bɛmɔ yɛɛ bɛmaa Nzema ne ɛtete a. Ɛhɛ. Debie biala, ɛnee bɛse, arane, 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 arane. Na arane muala mɔɔ bɛfa bɛ sa bɛsi bɛ ka bɛka kɛ arane ne la. Arane ne, Nzema amanhene ne, nee Nzema arelemgbunli, nuhua boni yɛɛ arane ze ye a? Ɔnze awie biala. Ɔsiane ti a kɛ bɛ nloa ɛndwu bagua nu. Ɛhɛ. Ɛhye ati a maa Nzema ne ɛdɔ kpasa zɛhae a. Noko ɔdwu ɛrɛdolɛ a, Nzema mɔ bɛto ra. Nana Ayebi Amihyia, wɔ Awiane, ɔdaye ɔle Awiane belemgbunli a. Debie mɔɔ ti a melɛka kɛ Nzema boɛ mɔɔ yeanyɛ la ɔvi amanhene, bozoma mekile nu a. Bɔbɔ sɛ wɔhɛlɛ letter wɔmaa Ghana Gas, na Ghana Gas anlɛ nwolɛ bie a, ɔyɛ me kɛ ɛnɛ, azɛlɛ plot ko biala, bɛtɔne 50 million. Na zɔhane 50 million mɔɔ wɔdɔne azɛlɛ plot ko wɔlie la, ɛtɔne azɛlɛ nna a ɔle nyɛ? 200 million, ɛkola fa ye nzo bɛyɛ debie. Azɛlɛ 200 million mɔɔ wɔdɔne la, ɔkola sa sukulu mɔɔ wɔ ɛkɛ la azo tu. Na ɔnam abolɛ duma nu ti, dahuu biala bɛde kɛ bɛse arane. arane, arane. Na arane muala ne, yɛ Nzema arelemgbunli nee amanhene, nuhua bu ne yɛsua ɔ nloa dwu arane nu a. Sɛ bɛnwu kɛ bɛle abolɛ, bɛndwenle kenle bie, bɛndwenle ngakula mɔɔ ɛlɛba la anwo, ngakula mɔɔ bɛgua zɔhane sukulu sua ne anu la. Sukulu a, doctor wɔ nu a, nurses wɔ nu a, soldiers wɔ nu a, police wɔ nu a, president wɔ nu a. Noko abolɛ duma nu ti kɛ na nimdeɛ ɛka mɔɔ wɔ ngakula mɔ nu mɔɔ Nyamenle va lua bɛ nwo zo la kɛ ɛnee ɛvinde. Ezulolɛ tɔ ngakula de sukulu sua nu bɛlɛsukoa a, wɔ abolɛ mɔɔ bɛse bɛle arelemgbunli, bɛle amanhene, bɛwɔ azua ko biala azo. Sɛ sukulu mɔɔ gyi ɛkɛ la, awiane sonla bie dwazo la ɔse melɛ me ezukoa, menyɛ ye boɛ a, ɔbayɛ manzonle kɛ wɔmɔ yɛɛ bɛwɔ alie me kpanyinli a, wɔmɔ yɛɛ fi kɛ ɛze nrɛlɛbɛ a, ɔbayɛ ayiledule. Duzu ati yɛdeɛ yɛdeɛ Nzema, yɛva zɔhane abolɛ ne, nee zɔhane ayidanɛ ne, yɛmaa yɛli yɛ nwo zo dedee la ati sɛ awie lɛ anwonlekpalɛ kɛ ɔyɛ debie yeaboa sua ne a, ɔngola. Ɔkɛ bɛ deɛ ne a le kɛ bɛko yia ɛnee yewie. Bɛtɔne azɛlɛ mɔ a bɛva bɛyɛ debie mɔɔ bɛdabɛ bɛkulo. Bɛfa bɛtɔ bɛ aleɛ bɛdi. Bɛfa bie bɛyɛ nzɔne bɛnea bɛ mma nee bɛ ye. Na sua ne azo aman. Na ezuavolɛ ne ɛ, bɛdeɛ bɛmboka maanle ne anwo. Ɔkɛ bɛ arelemgbunli deɛ ne mɔɔ bɛlɛdi wɔ sua ko biala azo la, nzɔne gyima yɛɛ bɛlɛyɛ a? Ɔkɛ yemɔ ne a le kɛ bɛdeda cars mgbole nu. Na bɛndwenle ngakula mɔɔ ɛlɛba kenle bie la. Bɛndwenle sua ne mɔɔ bɛde zo la anyunluhɔlɛ. Ɛhye ati yɛɛ yɛ Awulae Tumivolɛ Kaku Aka ɛdɛnla dɔɔnwo sɛ medame, sɛ meka kɛ metɛnla Abolokyi maanle nu a, Nzema ne kenle bie dedee ɔbayɛ alɔbolɛ. Mɔti mekɔ na me nee me amanhene nee me arelemgbunli adɛnla aze na yɛaha yɛ nwo yɛabɔ nu a, na yɛamaa Nzema ne ɔdaye yɛanyia duma kpalɛ. Bɛse bɛnli bɛndo nu a. Ɔkile kɛ bɛdeɛ bɛyɛ bɛ adwenle kɛ bɛbɔ abolɛ dededede, bɛamaa Nzema ne atete bɔkɔɔ. Bɛamaa Nzema ne atete bɔkɔɔ. Ɛkɛ mɔɔ bɛwɔ la sɛ bɛ nloa dwu arane nu a, Ghana Gas ne ɔkola yɛ debie ɔboa Nzema. Ɔnam kɛ bɛ nloa ɛndwu ɛleka biala na bɛ nloa ne ɔkɔdwu Takoradi ɛkɛ ne ala la ati. Ɔndwu, ɔngola ɔngɔ dedee ɔngɔ arane ne anu ɛhane. La ati bɛnlea kɛzi mɔɔ Nzema ne ɛlɛkɔ ye a. Kyesɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, na yeahola yeamaa Nzema ne ayɛ Nzema bieko. Mɔti bɛdwazo bɛha bɛ nwo bɛbɔ nuhua, bɛ nee ye yɛ ko. Na ɛlɛne ne ɔlɛyi. Ɛlɛne ne ɔlɛyi o. Sɛ bɛammaa bɛanvo bie, na ɔdwu mekɛ bie na ɛlɛne ne yi, na sɛ bɛba nwo a, wɔanhwɛ a, yɛbave nzule yɛagua bɛ nwo, yɛɛ kɛ yɛrɛlɛ bɛ a. Nzema koyɛlɛ eku se, yɛka na yɛwu, ɔsiane ti a le kɛ yɛ bolɛ ɛlɛte, mekɛ bie yɛɛ ɛnee yɛngola tenda, yɛyɛ hu, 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 hu dedee, azule ne ɛlɛyi ava Nzema. Na mekɛ ɛka mɔ yɛnrɛdɛnla ɛkɛ ne o, yɛnrɛdɛnla ɛkɛ ne. Yɛnrɛmaa azule ne ɛnrɛyi ɛnrɛva Nzema o. Ɔdi kɛ yɛtendɛ. Ɛhye ati bɔfolɛ Ɛbukadene ɛhye ɛmaa yɛ a. Bɛdabɛ muala ne, manzonle ne ɛyɛ bɛ fɛ dededede, bɛhwe manzonle dedee. Mɔɔ bɛlɛtwe manzonle la, ɛnee arane ɛlɛwua Nzema agyapadeɛ yeahɔ. La ati bɛngola bɛndwenle bɛnwu ye kɛ yɛgyakyi manzonle mɔɔ yɛlɛtwe la. Na yɛmmuke yɛ nye, yɛnlea ninyɛne bie mɔɔ ɔlɛfi yɛ Nzema azɛlɛ ye azo la, yeahɔ awie mɔ maanle nu la. Bɛde kɛ bɛ nloa ɛndwu arane nu. Sɛ bɛnwu Akufo-Addo, yɛnwu kɛ yɛdeɛ Nzema, yɛla azɛlɛ ati yɛɛ bɛlɛtiatia yɛ nwo zo, bɛlɛbɔ yɛ bɔle. Akufo-Addo nwu kɛ yɛdeɛ Nzema muala ne, mɔɔ yɛkulo la, yemɔ a le ezukoa. La ati ɔnyia ɔfa ezukoa ekyi ɔwula mgbanyinli ekyi mɔɔ bɛwɔ arane ne anu la a, ɛnee yɛ ninyɛne mɔ kɔsɔɔti ɛnee ɔlɛwua, ɛnee ɔlɛsesa yeava yeahɔ. Nea, yɛde ɛkɛ, Akufo-Addo ɛlɛsiezie ye sua zo. Nzema yɛde ɛkɛ, yɛmɔ mɔɔ agyapadeɛ ɛvinde yɛ maanle nu la, Akufo-Addo ɛlɛfa yeaziezie ye sua zo. Bɛsi université bɔbɔ bɛamaa Nzema maanle ne la, ɔnam manzonle duma nu ti, bɛyɛ dedee ɛnɛ université ne ɛlɛkɔ yeapɛ yeali Somia. Université ne ɛlɛkɔ akee nee Somia o. Duzu ati ɔ? Koyɛlɛ ne afoa, mgbakye mgbakye, angomedi, adwenle evinli duma nu ti, Nzema ne ɔkpondɛ yeayɛ zɛhae ala. Ɛhye ati yɛɛ Nyamenle ye Tumivolɛ Awulae Kaku Aka kɛ, me Nzema maanle ne, kɛsi mɔɔ mengulalɛ Nzema maanle, membɔle Nzema maanle ne, menvale agyapadeɛ menwulale Nzema azɛlɛ ne azo la, sɛ wɔangɔ na ɛtɛnla ɛkɛ a, Nzema ne bazɛkye. Sɛ wɔangɔ na ɛtɛnla ɛkɛ a, agyapadeɛ ne bayɛ nyɛvolɛ ɛdeɛ. Na me mma noko wɔ Nzema azɛlɛ ne azo mɔɔ bɛlɛtete a, mɔɔ bɛlɛnwu amaneɛ. mɔɔ bɛlɛsu a, ɛhye ati kɔ na kɔye bɛ fi nu a, mɔti amaa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka ɛra. La ati yɛbazɛlɛ kɛ bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a bɛyɛ ko. Na bɛmaa nrenyia ne li bɛ nyunlu. Na Nzema noko anwo ɛyɛ zulolɛ. Ɛkɛ mɔɔ yɛwɔ ɛse nwo awie na ɔbiza wɔ kɛ, na ɛle nzɔne a, na ɛka kɛ ɛle Nzemanli a, Nzema ne ɔgyinla kɛ ɔnwu ɛleka mɔɔ Nzema ne wɔ la. Ti sɛ ɛka kɛ Kwame Nkrumah mɔɔ ɛnee ɔle president la sua zo yɛɛ mevi a, na bɛanwu ye kɛ, ahaa, kɔdelɛ. Duzu ati ɔ, Nzema yɛlɛminli. Arelemgbunli nee amanhene mɔɔ bɛse bɛ deɛ manzonle yɛɛ bɛtwe de amaa ewiade azɛkye, yɛsɛlɛ bɛ kɛ bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a bɛyɛ ko. Na bɛmaa Nzema ɛva ye ɛdanlɛ kpalɛ ɛheda. Ɛnee azua dɔɔnwo ne a, medame bɔbɔ, medame o, me sua mɔɔ mevi zo la, kpanyinli bie wale zo, na ɛnee ɔlɛ ezukoa. Na ɔyɛle kɛ ɔbuke clinic wɔ ɛkɛ. Ɛhene ne mɔɔ ɛnɛ ɔnde azɛlɛ, ɛhene ne hanle kɛ ɔnli ɔndo nu ɔmmaa ɔmbuke zɔhane clinic ne. Ɔsiane ti a le kɛ, sɛ ɔbuke clinic ne wɔ ɛkɛ ne a, bɛbaha kɛ yemɔ ɛhene ne ɔde ɛkɛ la yeambɔ ɛbɛla la ati, yeammaa ye adenle ammaa yeambuke. Sɛ bɛnwu edwɛkɛ mɔɔ melɛka la, Nzema arelemgbunli nee amanhene, adwenle ɛtane ɛka yɛɛ bɛlɛ la ati a Nzema ne ɛnyenyia kɛ kɔpo la. Sɛ ɔmɔ wɔangola anyɛ na ɛ gɔnwo ɛlɛyɛ a, fa ɔ nrɛlɛbɛ nee wɔ anwosesebɛ boa ye. Na bɛgyakyi kɛ yemɔ ɔrale Kunlinzo, yemɔ yɛɛ ɔbahile kɛ ɔze nrɛlɛbɛ, yemɔ yɛɛ ɔbalie duma. Zɔhane deɛ ne mɔɔ yɛyɛ la ati, mɔti a Nzema ne ɛdɔ kpasa zɔhane la. Na bɛgyakyi na mekɛ ɛka mɔɔ yɛwɔ nu a, yɛwɔ anyebelɛ mekɛ. Ewiade ne ɔlɛkakyi ɔ nwo, ɛhye ati Nzema arelemgbunli nee amanhene, bɛdɛnla aze na bɛnwu kɛ ewiade ne ɔlɛkakyi ɔ nwo la ati yɛdayɛ noko yɛkakyi yɛ nwo. Na bɛgyakyi manzonle. Na bɛhwe manzonle dededede, yeradwu ɛnɛ bɛtɛtwe manzonle bɛkɔ. Duzu ɔ? Ɛdeɛ Awiane belemgbunli. Nea sukulu mɔɔ ngakula de nuhua la, mɔti ɔ nye ɔku. Awiane le sua bie mɔɔ ye duma ne ɛhɔ moa. Mɔti anrɛɛ ɔnli kɛ Awiane bɔbɔ debie batɔ gua zo, na awie bɔbɔ aha bie bɔbɔ kɛ bɛnlea Awiane. Ɔyɛ nyane bɔbɔ. Ɔyɛ nyane. Nana ayɛ bie a mehyia. Ɔyɛ nyane. Ɛfa sɛ ɛsi kɛnga kɛ ɛle belemgbunli, ɛdawɔ yɛɛ ɛsi Awiane a. Asoo sukulu mɔɔ ngakula de nuhua la, ɔyɛ ɔ kɛnlɛma? Medie medie ngakula ɛka mɔɔ gua sukulu sua ne anu la, wɔ nɔnga wɔ nuhua, wɔ angabɛzoa wɔ nuhua, wɔ nwozoa wɔ nuhua. Na nzɔne ati yɛɛ akee bɛkulo kɛ bɛbɔ abolɛ dedee bɛmaa abolɛ muala ne ka bɛdabɛ muala ne a? Ɛnee custom mɔɔ bɛazi, bɛse computer lab mɔɔ ɔdaye noko bɛzi ɛkɛ, muala kɔti zɛkye. Awiane belemgbunli. Mɔti sɛ ɛtɔne azɛlɛ ne bie na ɛfa ɛyɛ ɛ boɛ a, meze kɛ ɔbayɛ duma yeava yeamaa wɔ. Mɔɔ zɔhane duma ne, ɔnrɛvi ewiade anu ɛla. Ɔka abolɛ duma ne ti, bɛngulo kɛ bɛayɛ debie bɛaboa sua ne mɔɔ bɛwɔ zo la. Belemgbunli sua muala ne, kɛsi mɔɔ bɛbazi bɛazi ɛkɛ mɔɔ bɛbadɛnla, kɛ ɔde alɛ dedee ɔbazɛkye. Debie ɛlɛsɛkye bɔ a bɛnrɛhola bɛnrɛyɛ ye boɛ. Bɛse bɛle arelemgbunli, bɛle odikulo, bɛdabɛ bɛtendɛ awie biala ɛnga bie a. Noko noko nea mɔɔ ɔlɛkɔ zo la, ɔyɛ ɛvɛlɛ. Mɔti sɛ arane ammaa anyɛ sukulu sua mɔɔ gyi ɛkɛ la boɛ, yeammaa Awiane ɛzuavolɛma a, station kɛ ezukoa ne mɔɔ bɛdele la, bɛngola bɛndɔne azɛlɛ, bɛnzɔ zo, bɛnyɛ sukulu ne boɛ bɛmmaa ngakula mɔ mɔɔ de nuhua la. Bɛ diema musuale anzɛɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛte ɔ ne la. Na ɔyɛ nyane dɔɔnwo ne ala kɛ sua mɔɔ ɛvi zo la, mgbanyima mɔɔ wɔ zo la ɛndwenle sua ne anwo na bɛlɛsɛkye sua ne. Ɔyɛ nyane kpalɛ. Anrɛɛ bɛdwenle ngakula mɔ anwo. Anrɛɛ bɛdwenle youth ne anwo. Kenle bie na sɛ bɛnle ɛkɛ ne a, youth ne yɛɛ bɛagyinla bɛ gyakɛ nu a. La ati anrɛɛ bɛdwenle youth ne anwo. Asoo mbɛlɛra nee mgbavolɛ lɔlua nu a bɛnnyia gyima bɛnyɛ? Sɛ bɛbuke gyima bie bɔbɔ wɔ ɛkɛ ne, yɛɛ mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛlɛnyia bie ayɛ a, anrɛɛ boni yɛɛ ɔle kɛnlɛma zɛhae a? Ɛdawɔ ne a bɛse Awiane gua ye tete dedede, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Awiane noko le sua bie mɔɔ ye duma ɛhɔ moa, anrɛɛ ɔdi kɛ ɔba zɔhane. Mebazie bɛ ɛkɛ ala, kenle fofolɛ yɛbadoa zolɛ. Nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛlɛtendɛ la. Meda me alɔvolɛ amuala ase. Menli mɔɔ follow me wɔ Facebook, Instagram, YouTube, Nyamenle yila bɛ ɔdo bɛ ngoane nu. Nzema Koyɛlɛ Eku, yɛ nyunlu yɛɛ yɛkɔ a. Koyɛlɛ le debie kpalɛ. Koyɛlɛ maa sua nyia anyunluhɔlɛ. Koyɛlɛ maa menli te bɛ nwo ɔ bo. Ɛhye ati yɛsɛlɛ arelemgbunli nee amanhene, bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a, na Nzema ɔva ye ɛdanlɛ kpalɛ ɔheda. Na Nzema yɛ boɛ a, adiema, ɔyɛ boɛ ɔmaa me. Zɔhane ala ɔyɛ boɛ ɔmaa ɛdawɔ noko a. Meda sonla ko biala ase.